Tom qab uas Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd tau muab pab nplog ntaus raug mob sab thiab khiav rov qab tas lawm, tau ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa, niam txiv laj mej pej xeem sawv daws zoo siab heev, thiab lawv sawv daws los kuj txawm paub Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd ob tug kheej zoo zuj zus tuaj. Ua ntej uas thaum Tub Xob nkawd nyuam qhuav khiav los mus nyob rau hauv lub zos no, mas cov uas lawv nyob ze nyob rau ib puag ncig tsis deb tsis ze ntawm Tub Xob nkawd tsev, mas lawv sawv daws kuj txawm paub hais tias Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd yog ob tug neeg los tshiab. Ho cov uas nyob rau qab zej hauv zos ces lawv twb tsis tau paub, muaj tej tug twb tsis tau pom Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd. Ces txij kiag qhov ntawd los mus sawv daws txawm pib cav Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd ob lub koob npe nrov ncha ntws los mus thoob rau qab zej hauv zos, thiab cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws kuj txawm huab hwm Tub Xob nkawd heev li, vim lawv paub hais tias Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd yog ob tug neeg muaj zoo tes taw txuj ci. Yog muaj Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd los mus nyob rau hauv lawv lub zos no lawm, ces lawv yuav tsis ntshai dab tsi ntxiv. Txawm tias pab nplog ntawd yuav rov qab tuaj los Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd yeej yuav tsum los mus pab lawv dua. Ces cov niam txiv laj mej pej xeem, cov uas lawv cog tau txias laj txias xwm rau qab vaj tsib taug los yog rau tom tej nruab liaj nruab teb ntau, ces muaj tej tug lawv kuj ev dib ev taub los tias ntais pob kws txiav tsis tsawb tuaj pub rau Tub Xob nkawd tim tsev. Thiab yog hnub twg Tub Xob nkawd nyob xwb no ces cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws yeej tuaj sib ntsauv tuaj tham pem tsheej tsev rau tim Tub Xob nkawd li. Ho nyob li ntawm pab nplog uas lawv tau raug Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd muab ntaus raug mob sab, pab nplog ntawd mas tsis yog tas li ntawd na, lawv tseem tshuav cov coj tshuav cov thawj uas muaj zoo tes taw txuj ci nyob rau nram qab thiab. Cov nplog no lawv tsuas ib co neeg phem, yog ib pab tub sab uas tos niam txiv laj mej pej xeem rau tej yam kev yam ncua tua pov tseg txeeb lawv tej nyiaj tej txiaj, los puas yog hais tias los mus khuj los mus ua phem rau tej zej zog me, los mus quab yuam tej niam txiv laj mej pej xeem, kom sawv daws cia li them se rau pab nplog no xwb. Yog li ntawd ces thaum pab nplog no rov qab los mus txog rau nram lawv qhov chaw nyob, lawv sawv daws puav leej raug mob sab khoov nruj nris los mus rau nrad xwb. Nyob rau nrad mas lawv tseem tshuav ib pab neeg coob dua pab uas Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd los mus tawm tsam nrog. Ces thaum pab nplog no rov qab los mus txog rau nrad, lawv tus thawj coj thiaj li tau hais rau lawv hais tias, yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau nej es nej sawv daws thiaj li tau raug mob sab tag npaum li ko? Pab nplog ntawd no mas muaj ib tug yog tus coj thiab. Tus coj ntawd thiaj li txawm tau teb rau tus thawj coj loj hais tias, twb yog koj kom peb mus sau se rau puag pem zos Hmoob no, ces thaum uas peb los mus txog rau pem zos Hmoob, peb kuj txawm los mus sau se, los mus hais kom cov niam txiv laj mej pej xeem them se rau peb. Tab sis mas muaj ib yig ntawd ces zaum tas los no peb mus mas nws yeej tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj los mus them rau peb. Nws hais rau peb tias yog zaum no peb mus nws tseem nrhiav tsis tau se los mus them rau peb thiab, ces peb yuav ua li cas rau nws los tau? Yog li ntawd zaum no peb mus los nws tseem tsis muaj nyiaj los mus them rau peb thiab, ces peb thiaj li tau muab tus txiv tsev ntawd ntaus. Tab sis mas tam sim ntawd xwb ua cas txawm cia li muaj ob tug Hmoob, ib tug tub hluas ho ib tug mas laus lawm, ntshe muaj hnub nyoog thaj tsam li 60 tawm xyoo. Ob tug Hmoob ntawd tau los mus cuam tshuam peb txoj hauj lwm thiab muab peb cov neeg ntaus. Yog li peb thiaj li los mus tawm tsam nrog ob tug Hmoob ntawd. Tab sis nkawd yog ob tug uas muaj zoo tes taw txuj ci heev li. Peb coob dua tab sis peb yeej los mus kov txav tsis ti nkawd li. Peb sib tawm tsam sib ntaus los mus tib pliag ntshis xwb, ces peb kov tsis yeej nkawd thiab tau raug nkawd muab ntaus sab heev. Yog tias nkawd tua ces ntshe peb twb tuag tas lawm, tab sis mas nkawd tsis tua es peb thiaj li dim rov qab los li no xwb. Thaum tus nplog no los mus hais li ntawd rau nws tus thawj coj tag, ces txawm ua rau nws tus thawj coj chim heev ua ntsej muag dub nciab hiav nti thiab hais rau pab nplog ntawd hais tias, ua cas nej pab nyuag ntawm ko yuav mus nkim mov tag npaum li? Nej twb coob tag npaum li ko es nej tseem kov tsis yeej ob nyuag Hmoob ntawd thiab. Txhua txhua zaus nej mus twb tsis muaj teeb meem dab tsi ne, thiab nyob rau pem lub zos Hmoob pem ib txwm yav tag los uas kuv mus mus ntawd, yeej tsis muaj ib tug Hmoob twg yuav txawj ntaus tes taw luj xeeb los puas yog tias tshaj lij li. Ntshe yog nej pab ntawm ko lam hais xwb. Ces cov nplog ntawd thiaj li txawm rov qab teb rau lawv tus thawj coj hais tias, yeej yog li koj hais kawg yawg loj. Txhua txhua zaus peb mus mas tos tsis muaj teeb meem los tsis pom ob tug Hmoob ntawd, tab sis mas nyob li zaum no ua cas lam cia li muaj ob tug Hmoob ntawd los mus cuam tshuam, thiab ob tug Hmoob ntawd yog ob tug neeg txawv ntsej muag peb los kuj tsis tau pom tsis tau ntsib dua. Tsis paub hais tias xyov nkawd yog neeg dhau kev tuaj mus xwb los yog nkawd nyuam qhuav tsiv los mus nyob tshiab rau hauv lub zos Hmoob ntawd. Ces thaum uas pab nplog no tau hais li ntawd rau lawv tus thawj coj tag, lawv tus thawj coj thiaj li txawm rov qab nres xaiv nyuag pliag. Ces tus thawj coj ntawd thiaj li rov qab tau hais rau pab nplog hais tias, yog muaj tseeb tiag li nej hais no, Nej sawv daws kav tsij los mus so thiab nrhiav tshuaj rau nej tus kheej kom zoo tso, es peb mam li rov qab mus xyuas seb ob tug nyuag Hmoob ntawd yog leej twg, ua cas yuav muaj zoo tes taw txuj ci tag npaum li. Ces twb dhau los mus tau ntshe yuav muaj thaj tsam li tsib rau hnub tom qab no ntxiv. Nyob rau ib hnub ntawd ces pab nplog no thiaj li txawm tau sawv ntxov taug kev nce tuaj mus rau puag pem lub zos Dej Ntsuab uas yog pem Tub Xob lawv zos, yuav tuaj mus nrhiav Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd nrog nkawd sib tawm tsam thiab sib ntsuas zog dua ntag. Nyob li zaum no cov nplog mus coob heev, lawv mus tag nrho, ntshe yuav muaj txog thaj tsam li nees nkaum peb plaub caug leej lawm. Ces thaum uas cov nplog tau tuaj mus txog rau pem Tub Xob lawv zos, lub sij hawm ntawd ntshe twb yuav yog yim cuaj moo lawm, uas yog lub hnub twb tawm tuaj siab tuaj ziab tag tej roob hav tej zej zog ntawd. Tab sis mas nyob li hnub ntawd ces kuj txawm yog ib hnub uas Tub Xob lawv mus rau nram teb lawm thiab. Ces thaum uas pab nplog no tuaj txog rau pem, lawv thiaj li txawm tau tuaj phov zej phov zos noog cov niam txiv laj mej pej xeem hais tias Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd yog leej twg thiab nyob qhov twg. Tab sis mas cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws los muaj ib txhia kuj mus liaj mus teb tas lawm thiab, ho tshuav cov uas tseem nyob rau hauv vaj hauv tsev hauv zej hauv zos, ces lawv kuj tsis kam qhia Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd lub tsev rau pab nplog, vim lawv yeej paub tias pab nplog no yuav rov qab tuaj ua phem tuaj pauj kev ntsim siab ntawm Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd ntag. Yog li ntawd thaum uas cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tsis kam qhia pab nplog ntawd, ces pab nplog ntawd thiaj li tau los mus ua phem los mus muab cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ntaus. Tam sim ntawd tus tswv zos kuj txawm hnov zoo nkaus li muaj neeg sib cav sib ceg sib ntaus sib nthe, qw lom vaj vab rau tom ntug zos tuaj. Ces tus tswv zos thiaj li txawm tawm plaws pem tsev thiab khiav si las los mus xyuas. Los mus txog no ua cas txawm yog pab nplog uas ib txwm tuaj sau se rau ntawm lawv lub zos no ntag. Thaum pab nplog pom dheev tus tswv zos, ces tus thawj coj ntawd thiaj li txawm ncaj qha los mus rau pem tus tswv zos, thiab hais rau tus tswv zos hais tias, Nej muab ob tug Hmoob ntawd coj mus zais rau qhov twg lawm? Ces tus tswv zos thiaj li tau teb rau tus thawj coj nplog ntawd hais tias, Phooj ywg, ua siab kom txias txias tso, muaj dab tsi wb mam li ua twb zoo tham. Kuv los yeej laj tos txog hnub uas koj rov qab tuaj kawg nkaus li thiab. Ces thaum no tus thawj coj nplog ntawd mloog ua cas tus tswv zos hais li thiab ne. Yog li ntawd ces tus tswv zos thiaj rov qab hais ntxiv rau tus thawj coj nplog ntawd hais tias, Phooj ywg, caw koj mus rau pem kuv tsev tso, muaj dab tsi wb mam li tham. Ces tus tswv zos thiaj li tau coj pab nplog ntawd nce los mus rau pem nws tsev lawm. Thaum lawv los mus txog rau pem ces tus tswv zos thiaj li tau hais rau tus thawj coj nplog ntawd hais tias, Phooj ywg, nyob li ntawm ob tug Hmoob uas koj tseem tab tom tuaj nrhiav ko, mas nkawd tau los mus nyob rau hauv kuv lub zos no lawm tiag. Nkawd lub tsev nyob rau nram qab zog nrad. Mas qhov kuv caw koj los mus rau pem kuv tsev no, kuv paub lawm hais tias lub sij hawm no koj thiab kuv wb yuav tsum xav tib yam nkaus lawm ntag. Nyob li ntawm ob tug Hmoob ntawd los kuv yeej tsis nyiam kiag li, kuv yeej ntxub nkawd heev. Tab sis mas cheem kuv ua tsis tau li cas rau nkawd lawm, es nkawd thiaj li los mus nyob tau rau hauv kuv lub zos no xwb. Mas qhov uas hnub no koj coj koj pab neeg tuaj txog rau ntawm kuv lub zos no, kuv paub lawm hais tias yuav tsum yog koj rov qab tuaj pauj kev ntsim siab ntawm ob tug Hmoob ntawd ntag. Yog li ntawd kuv zoo siab heev. Yog hais tias koj muaj tsab peev xwm tua tau ob tug Hmoob ntawd pov tseg, kuv tseem yuav them nyiaj rau koj thiab. Tsis tas li ntawd tseem yuav rov qab cia koj tuaj mus sau se ntawm cov niam txiv laj mej pej xeem zoo li yav tag los dua. Ces thaum uas tus tswv zos tau hais li ntawd rau tus thawj coj nplog tas, tus thawj coj nplog thiaj li txawm luaj ib suab nrov nrov thiab teb rau tus tswv zos hais tias, Yuav tsum yog li ko pob. Yog li ntawd mas koj yuav tsum nco koj cov lus kom zoo na. Nyob li ntawm ob nyuag Hmoob ntawd kuv yuav tsum tua kom tau nkawd pov tseg xwb. Koj puas pom kuv cov neeg coob npaum li cas? Ces tom qab uas tus thawj coj nplog thiab tus tswv zos nkawd sib tham li ntawd tag, ces tus tswv zos thiaj li tau coj pab nplog no los mus rau nram Tub Xob tsev. Tab sis thaum uas lawv los mus txog rau nrad ua cas qhov rooj kaw nti xwb tsis pom muaj neeg nyob rau hauv tsev li lawm. Ces tus tswv zos thiaj li tau hais rau tus thawj coj nplog ntawd hais tias, Tej zaum ntshe yog lawv mus nram teb tas lawm, yuav yog tsaus ntuj ntawd mas lawv thiaj li rov qab los. Ces tus thawj coj nplog thiaj li tau hais rau tus tswv zos hais tias, Yog lawv mus nram teb tas lawm no ces cia li muab lawv lub tsev hlawv kiag xwb. Nws thiaj li tau txhib nws cov neeg kom cia li los muab Tub Xob lawv lub tsev ntawd hlawv. Ces nws cov neeg thiaj li txawm mus nrhiav hluav taws zes taws liab pes vog coj los mus tsij tsuag tsuag rau cov tw nqeeb ua rau ncho pa zom zaws. Tib pliag ntshis xwb ces nplaim taws cig daj rhuv nto plaws ntsis xyoob ntsis ntoo, ncho pa dub nciab nram qab zog tuaj mus. Cov niam txiv laj mej pej xeem uas lawv nyob rau hauv vaj hauv tsev, lawv thiaj li txawm tawm nplawg ntia los mus saib thiab ntsia los mus rau nram qab zog no. Ua cas pab nplog nrog rau tus tswv zos sawv nplawg ntias luag zom zaws rau tom ntej no. Ho lawv tau muab Tub Xob lub tsev hlawv tseem tab tom nplaim taws cig daj rhuv cig loj loj ntag. Ces cov kwv tij Hmoob nyob rau hauv zos no thiaj li txawm qw zom zaws thiab khiav nplawg ntias los mus rau tim Tub Xob lub tsev los mus tua hluav taws. Tab sis mas thaum lawv los mus txog rau tid ces hluav taws cig loj heev, lawv yeej txav los mus tsis tau ze, txav los mus tsis tau ti li. Vim yog peb Hmoob cov tsev thaum ub mas muaj tej lub lawv kuj xov ntoo, ho muaj tej lub ces lawv cia li xov nruab, vov kuj yem thiab vov nqeeb xwb. Yog li ntawd ces thaum uas tsev tau kub hnyiab li no lawm mas kub zoo zoo thiab kub ceev ceev kawg. Thaum cov kwv tij neej tsa Hmoob khiav los mus txog rau tid xwb, ces hluav taws twb kub txog nrab twb kub yuav tag lawm. Lub sij hawm no lawv saib ua cas lawv tus tswv zos yuav mus txawv ua luaj li. Ib txwm mas tus tswv zos thiab pab nplog ntawd yeej yog yeeb ncuab thiab xwb. Ua cas nyob li zaum no es tus tswv zos cia li mus nrog pab nplog ntawd ua phem rau cov niam txiv laj mej pej xeem lawm. Ces cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws thiaj li txawm los mus hais rau tus tswv zos hais tias, yog vim li cas koj twb yog Hmoob thiab koj twb yog peb tus tswv zos kiag, es koj thiaj li los mus koom siab koom tes nrog cov nplog rov qab los mus tsim kev kub ntxhov ua phem thiab muab Tub Xob lub tsev hlawv li ntawd. Ces tus tswv zos thiaj li tau teb rau cov kwv tij neej tsa Hmoob ntawd hais tias, nej tsis paub dab tsi tsis txhob hais, yog leej twg tseem hais ntau thiab ces kuv yuav cia kom nplog muab nej tua pov tseg kom tas ntag. Thaum uas tus tswv zos tau tso kav thawj li ntawd rau cov niam txiv laj mej pej xeem, ces txawm ua rau sawv daws ceeb thiab ntshai lauj. Vim yog tias pab nplog ntawd los tsis yog tsawg tsawg xwb, pab nplog ntawd los coob kawg nkaus, thiab yav tag los cov nplog ntawd yeej ib txwm tuaj phem tuaj sau se rau ntawm lawv lub zos no. Ces cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob yeej paub cov nplog ntawd zoo zoo lawm. Yog li los thaum no cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tsis paub yuav ua li cas, ces lawv thiaj li tau tso ob tug txiv tsev khiav mus hu mus raws Tub Xob lawv nram teb, hais tias tus tswv zos thiab nrog rau pab nplog phem tau tuaj muab Tub Xob lawv lub tsev hlawv kub hnyiab tag lawm. Ces thaum ob tug txiv tsev no khiav los mus txog rau nram Tub Xob lawv teb, lub sij hawm ntawd tab tom tav su, Tub Xob lawv tseem los mus zaum noj su zom zaws. Ces ob tug txiv tsev no thiaj li txawm khiav txog siav qhi tawm hws lug tuaj mus txog rau nrad. Tub Xob thiaj li hais tias, ob tug kwv tij, ua cas neb yuav mus khiav ob tug txog siav qhi li ko tuaj es yog muaj dab tsi? Ob tug kwv tij Hmoob ntawd thiaj li tau teb rau Tub Xob hais tias, Tub Xob lauj, tam sim no nyob rau pem zos muaj teeb meem loj lawm. Pab nplog hnub ib tuaj ua phem rau peb es hlob Tooj Sua neb los mus pab ntawd, rov qab tuaj lawv tseem tuaj coob dua qub, nrog rau tus tswv zos thiab lawv tau tuaj muab nej lub tsev hlawv kub hnyiab tas lawm, peb yeej hais tsis tau li. Ces thaum ob tug kwv tij Hmoob tau los mus cej luam li ntawd tag nrho rau Tub Xob, Tub Xob thiaj li hais tias, puas muaj tseeb li neb hais mas? Nkawd thiaj li teb hais tias, tiag tiag li lauj, yog tsis muaj ces yeej tsis tuaj raws koj txog rau puag nram teb no li ntag. Ces thaum no Tub Xob thiaj li tau hais rau hlob Tooj Sua nrog rau nws tsev neeg hais tias, yog li no ces ntshe peb yuav tau rov qab mus rau pem tsev lauj. Ntshe yog hnub ib ntawd wb tau muab pab nplog ntawd ntaus raug mob sab heev, lawv rov qab mus txog rau nram chaw, es lawv tsis txaus siab lawv thiaj li rov qab tuaj pauj kev ntsim siab ntawm wb ntag. Ces thaum Tub Xob hais li no tag, Tub Xob niam kuj tau teb rau Tub Xob hais tias, me tub, yog muaj tiag li nkawd hais no ces niam xav hais tias cia peb txhob mus rau pem ntshe yuav yog ib qho uas zoo dua, vim pab nplog ntawd yog ib pab uas phem heev. Peb yeej ib txwm nyob rau hauv lub zos no niam thiaj li paub zoo, thiab tsis tas li pab nplog ntawd mas lawv muaj coob heev nawb. Qhov uas hnub ib lawv tuaj ntawd mas twb yog tuaj tsis tau tas, lawv tseem tshuav ib pab neeg uas coob dua pab uas hnub ib tuaj ntawd thiab. Ces niam xav hais tias peb tsis txhob mus rau pem ntshe yuav yog ib qho uas zoo dua. Yog peb rov qab mus txog pem thiab cov nplog ntawd pom peb, ces cov nplog ntawd yeej yuav tsis tso neb tseg, lawv yeej yuav tsum los mus ua phem rau neb xwb xwb li ntag. Ces thaum Tub Xob niam hais li no tag, Tub Xob thiaj li tau teb rau nws niam hais tias, yeej yog li koj hais los mas niam, tab sis mas kuv yeej paub lawm hais tias pab nplog ntawd yuav tsis tso hlob Tooj Sua wb tseg. Yog wb tsis mus ces tej teeb meem no yeej tsis tag li. Txawm cov nplog ntawd nrhiav tsis tau peb los lawv yeej yuav rov qab ib sij tuaj ib lwm kom txog hnub uas lawv ntsib wb. Thiab tsis tas li ntawd ib ntsis tsam lawv ho lam los mus ua phem rau cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv zos thiab. Yog li ntawd ces cia nej txhob ua teb lawm, es wb mus nrhiav ib qho chaw rau nej nkaum tso. Wb rov qab mus rau pem zos thiab thaum daws tej teeb meem no tiav tag lawm wb mam li rov qab tuaj tos nej nawb. Ces Tub Xob thiab Tooj Sua nrog rau ob tug kwv tij Hmoob ntawd lawv sawv daws thiaj li txawm mus ua tsuag tsuag tau lub me nyuam tsev nplooj tsawb tsev pheeb suab rau pem hauv hav, rau Muam Nkauj See nrog rau Tub Xob niam lawv sawv daws mus nyob mus nkaum ua ntej rau pem. Vim tsam cov nplog phem ntawd lam raws qab tuaj rau nram teb lub sij hawm uas Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd rov qab mus rau pem zos lawm. Ces thaum uas Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd tau coj Muam Nkauj See thiab Tub Xob niam lawv los mus nyob los mus nkaum rau puag pem kwj ha tag lawm. Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd mam li rov qab nrog ob tug kwv tij Hmoob los mus rau pem zos. Lawv sawv daws kuj txawm ceev nrooj los mus tib tsam zoj. Thaum uas lub hnub twb qaij nroos los mus rau tim npoo ntuj, ces Tub Xob lawv mam li los mus txog rau pem zos. Nyob rau tom ntug zos no ntsia los mus rau ntawm Tub Xob lawv lub tsev, ces raug cov nplog phem ntawd muab hlawv kub hnyiab tag, pom tej me plua tshauv dub ncwb nciab, thiab tshuav qee puav tus ncej tseem ncho ncho pa lawm xwb. Tau ua rau Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd ob leeg chim heev, vim yog tias nyob rau hauv lub tsev muaj tej khoom vaj khoom tsev los mus rau tej khaub ncaws tej pam vov chaw pua, nrog rau tej mov noj ib puas yam tsav yeej nyob rau hauv tag. Tau raug pab nplog phem ntawd muab hlawv kub hnyiab tag huv si tsis tshuav ib yam dab tsi li lawm. Ces Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd thiaj li tau ncaj qha yuav npaj los mus rau tom zos. Ob tug kwv tij Hmoob ntawd thiaj li txawm los mus cheem Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd hais tias, Tij laug thiab txiv hlob, wb xav mas neb tsis txhob rawm maj mus rau tom zos, es cia tos tsaus ntuj tso, yog neb yuav mus los mam li mus, vim tias pab nplog ntawd lawv tuaj coob heev, thiab qhov uas lawv tuaj no mas yog lawv txhob txwm tuaj nrhiav yuav tuaj tawm tsam nrog neb xwb ntag. Yog neb cia li yuav mus lub sij hawm no, mas xyov neb puas yuav kov yeej lawv na, lawv coob heev. Ces Tub Xob thiaj li tau hais rau Tooj Sua hais tias, Hlob, yog li ntawd no cia peb maj mam taug ntug fab qhov no los mus rau pem qaum zos, mus soj seb cov nplog ntawd coob npaum li cas tso. Ces thaum uas Tub Xob hais li no tag nrho, lawv sawv daws thiaj li txawm taug ntug zos ntawd nce los mus pem qaum zos, los mus kom ze tus tswv zos lub tsev seb puas pom pab nplog ntawd ho tuaj coob npaum li cas. Ces thaum uas Tub Xob lawv los mus txog rau pem qaum zos, lawv thiaj li txawm nce ntoo xauj los mus no, pom pab nplog ntawd mas tuaj coob kawg nkaus li ntag, coob dua zaum tas los no ib npaug lawm thiab. Koj ntsia ces pom sawv dub vog rau nram tiaj, tus nqa ntaj nqa hmuv nqa hneev nqa dab tsi los yeej muaj tag, nyob nplawg ntia rau nram tus tswv zos qab tsib taug ntag. Lawv ua twb zoo ntsia no tseem tab tom pom cov nplog los ua phem rau cov txwj laus neeg. Vim yog tias cov txwj laus neeg lawv tsis pom zoo qhov uas tus tswv zos los mus rau tes nrog pab nplog ntawd es rov qab los mus ua phem los mus tsim kev kub ntxhov rau cov niam txiv laj mej pej xeem, thiab los mus muab Tub Xob nkawd lub tsev hlawv, los yog hais tias kom cov nplog rov qab los mus sau se ntawm cov niam txiv laj mej pej xeem. Ces thiaj li tau ua rau cov laus neeg lawv tsis txaus siab, lawv thiaj li tau tsa ncauj hais. Yog li no thaum no cov nplog lawv ho tsis txaus siab rau cov laus neeg ntawd thiab, ces cov nplog thiaj li tau muab cov txwj laus neeg ntawd ntaus. Thaum Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd nyob rau puag pem qaum zos ntsia los mus pom li ntawd, yog li no ua rau Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd thev tsis taus, vim yog tias cov nplog ntawd phem heev lawm. Tau muab Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd lub tsev hlawv tag xwb tsis txaus, tseem los mus ua phem rau cov niam txiv laj mej pej xeem thiab. Ces Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd thiaj li tau ceev nrooj nqis los mus rau nram zos, yuav npaj los mus nrog cov nplog ntawd sib tawm tsam sib ntaus sib tua ntag. Tam sim ntawd tseem tab tom muaj ob tug tub hluas nplog muab ib tug txiv neej yawg laus thawb ntog los mus rau hauv av. Ob tug nplog ntawd luag nyuj nyav, tsaj nyuj hnyo thiab hais rau tus txiv yawg Hmoob ntawd hais tias, Koj tus ntsej muag laus ntawm ko, koj tseem yeej muaj tsab peev xwm los mus tawv nyom rau peb txoj cai thiab los? Koj puas paub hais tias tam sim no nyob rau ntawm nej lub zos no leej twg yog tus loj? Yog hais tias koj tsis yuav li peb hais ces wb yuav muab koj tua pov tseg xwb ntag. Tus txiv yawg Hmoob thiaj li txawm nti kiag tawb qaub ncaug nrov phij los mus rau ob tug tub hluas nplog thiab hais tias, Nej cov nyuag neeg phem ko, nej phem heev lawm. Txawm tias kuv txoj sia yuav tu los kuv yeej tsis ntshai nej, thiab nej cov nyuag neeg phem ntawm ko, nej yeej yuav tsis tau ntuj ntoo. Nej yeej yuav raug Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd muab tua tuag kom tas lawv qab los mus thiab xwb. Thaum tus txiv yawg Hmoob tau nti qaub ncaug thiab hais li ntawd tag nrho rau ob tug tub hluas nplog ntawd, ces txawm ua rau ob tug tub hluas nplog ntawd chim heev lauj. Muaj ib tug thiaj li txawm nam ntiag los ua ntsej muag hnyav zog, tsa loo nws txhais tes yuav los mus ntaus tus txiv yawg Hmoob ntawd. Ces thooj txhij tam sim ntawd xwb cia li ua rau tus tub hluas nplog ntawd caj dab tu nrho, ntshav txuas ntsos vau nrov poog los mus rau ntawm tus txiv yawg Hmoob xub ntiag. Ib tug tub hluas nplog uas sawv rau tom ntej zog mam li tig loo los mus rau nram qub qab. Ua cas Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd twb los mus sawv ntseg ntsees ntshe tsuas muaj thaj tsam li ib dag deb rau nram qub qab xwb ntag. Tooj Sua tuav rawv tib rab ntaj ntshe yuav ntev thaj tsam li ntawm ib dag ntawd tib rab me ntaj dawb paug ci hob. Ces thaum tus tub hluas nplog tig loo los mus pom li ntawd tag nrho xwb, Tooj Sua twb rov qab tib ntag los mus ua rau tus tub hluas nplog ntawd hauv siab ntuag tag nrho, ntshav txuas ntsos vau nrov poog los mus rau hauv av lawm thiab. Ces Tub Xob mam li los mus tsa kiag tus txiv yawg ntawd thiab hais tias, Puas raug koj qhov twg? Tus txiv yawg ntawd txawm teb rau Tub Xob hais tias, Kuv tsis ua li cas thiab, zoo siab ntau qhov neb los mus pab tau kuv. Ces thooj txhij tam sim ntawd txawm muaj peb tug tub hluas Nplog tawm plaws tom tog tsev los mus pom dheev Tub Xob lawv. Ua cas Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd twb tau muab lawv ob tug neeg tua tuag rau ntawd lawm. Ces peb tug tub hluas Nplog ntawd mam li qw ua suab tawg plo hais tias Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd nyob rau tom no. Ces tus tswv zos nrog rau tus thawj coj Nplog thiab pab tub hluas Nplog uas nyob rau pem toj zog, lawv mam li hnov lawm. Lawv mam li khiav vig voog pem los mus txog ntua rau tom tog tsev ntsia los mus no, Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd twb tau muab lawv ob tug neeg tua tuag lawm tiag. Ces pab tub hluas Nplog ntawd thiaj li txawm khiav los mus vij vog tag nrho Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd thau ntaj zom zaws yuav npaj los mus tawm tsam los mus tua nkawd ntag. Tam sim ntawd Tub Xob thiaj li txawm txheev tsuag tsuag nws zaj khawv koob hu nws rab taus xob, ua rau xob laim pes tsia ntuj dub nciab cua nplawm ntws pom cig plaws rau ntawm Tub Xob tes. Lawv saib no Tub Xob twb tuav rawv tib rab taus xob ci hob ci nplas rau ntawd lawm thiab. Ces tus thawj coj Nplog thiaj li tau hais rau Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd hais tias, neb heev thiab muaj zoo txuj diam, tab sis mas hnub no kuv xav pom seb neb tej txuj ci yuav heev npaum li cas, seb neb puas yuav dim ntawm kuv txhais tes no mus. Vim yog tus thawj coj Nplog ntawd cov neeg coob heev, nws thiaj li xav lawm hais tias txawm Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd yuav muaj zoo tes taw txuj ci npaum li cas los nyob li zaum no, ces nkawd yeej yuav khiav tsis dim nws txhais tes li ntag. Vim thaum nws cov tub rog los nws cov neeg los mus vij vog tag nrho Tub Xob nkawd xwb mas nws cov neeg ces yeej ua ob peb txheej rau nram qab li lawm. Yog li ntawd tus thawj coj Nplog no thiaj li tau nthe nqho hais tias cia li muab nkawd tua tam sim no. Ces thaum uas pab tub hluas Nplog dhia zom zaws los mus thau ntaj thau hmuv yuav npaj los mus tua los mus nkaug Tub Xob nkawd ntawd, Tub Xob txawm muab nws rab taus xob tib laig cig plaws los mus xwb, cov uas tau los mus ze muaj thaj tsam li ib ob dag rau ntawm Tub Xob xub ntiag, ces yeej ua rau caj dab tu zom zaws ntshav txuas ntsos vau nrov pig poog los mus rau hauv av. Tooj Sua ho muab nws rab ntaj tib laig cig plaws los mus thiab xwb, cov uas los mus ze muaj thaj tsam li ib dag rau ntawm Tooj Sua xub ntiag, yeej ua rau caj dab tu nrho ntshav txuas ntsos vau nrov vig voog los mus rau hauv av tib yam nkaus. Lub sij hawm no tus thawj coj Nplog ntawd saib zoj Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd muaj zoo heev txuj tiag lauj, nws cov neeg yeej txav los mus tsis tau ti nkawd li ntag. Ces tus thawj coj Nplog thiaj li txawm muab kiag nws tus hmuv thiab dhia tib plhaw siab siab los mus tawm tsam nrog Tub Xob. Tus thawj coj Nplog ntawd yog ib tug uas muaj zoo tes taw txuj ci thiab txawj khawv koob kawg nkaus li thiab. Nws rab hmuv uas siv los mus tawm tsam nrog Tub Xob ntawd yog tej neeg dog dig xwb ces nqa tsis tau li ntag. Ces Tub Xob lawv twb tau los mus sib tawm tsam sib ntaus sib tua ib nyuag pliag ntev tsawv lawm. Cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau hauv zos no mam li nqa riam nqa txuas nqa taus los mus pab Tub Xob nkawd tawm tsam nrog cov Nplog phem ntawd. Lawv kuj tau sib ntaus sib tua los mus ntev loo, ces Tooj Sua thiab nrog rau cov kwv tij Hmoob lawv sawv daws thiaj li tau muab pab tub hluas Nplog tua tuag tag nrho lawm. Ho nyob li ntawm Tub Xob thiab tus thawj coj Nplog nkawd tseem sib tawm tsam tsis muaj tus yeej tus swb li. Ces Tooj Sua mam li los mus pab Tub Xob tawm tsam nrog tus thawj coj Nplog ntawd. Thaum no nkawd ob leeg lawm, thiab nkawd los puav leej muaj zoo tes taw txuj ci. Yog li ntawd lawv sib tawm tsam los mus tib pliag ntshis ntxiv xwb, ces Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd mam li muab tus thawj coj Nplog ntawd tua tuag. Thaum no lawv sawv daws mam li tig los mus ntsia rau ib puag ncig ntawm tej kis vaj kis tsev ntawd, mas cov tub hluas Nplog ces tuag nplawg ntias sib tsuj sib nias ntshav liab pes vog. Lawv ho tig rov qab los mus xam no ua cas tsis pom tus tswv zos lawm. Ces cov kwv tij neej tsa mam li ncaj qha mus nrhiav tus tswv zos rau pem nws tsev. Mus txog rau pem no tus tswv zos nyob tib tug ntsej muag ntshaus ntsho rau hauv tsev, tsis muaj ntsej muag yuav tig los mus ntsia lawv li. Ces cov kwv tij Hmoob sawv daws kuj txawm mus heev tas zog rau tus tswv zos ntawd thiab hais tias, koj yog ib tug neeg uas siab phem heev. Koj twb yog ib tug tswv zej tswv zos thiab yog ib tug Hmoob, tsim nyog koj yuav los mus pab peb, yuav los mus coj peb tawm tsam nrog cov neeg phem ntawd, kom peb sawv daws txhua leej txhia tus txhob ntsib kev txom nyem, txhob raug luag lwm haiv caij tsuj quab yuam los yog tias niaj hnub los mus them se li ntawd rau lawv. Yog vim li cas koj thiaj li tseem los mus rau tes los mus tuaj lawv tog, es tig rov qab los mus ua phem rau peb cov niam txiv laj mej pej xeem, los mus tawm tsam Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd li ntawd? Ces txawm ua rau tus tswv zos teb tsis tau ib lo li cas rau cov kwv tij neej tsa Hmoob no li. Cov kwv tij Hmoob kuj txawm rov qab ntxiv hais tias, txij no mus lawm yav tod peb yuav tsis pub nej peb txiv tub ko los mus nrog peb nyob rau hauv lub zos no ntxiv lawm. Seb nej yuav khiav mus nyob rau qhov twg ces kav tsij npaj tu nra es khiav tawm mus ntawm peb lub zos no kom sai li sai tau na. Tab sis mas ua ntej thaum nej yuav tawm ntawm lub zos no mus, nej yuav tsum tau coj cov Nplog ntawd coj mus faus kom tas tso. Yog li no ces cov kwv tij neej tsa Hmoob thiaj thiaj li tau yuam kom tus tswv zos thiab nrog rau nws ob tug tub uas yog Nyiaj Vwm thiab Nyiaj Tsa nkawd, lawv peb txiv tub no los mus muab cov nplog uas Tub Xob nrog rau Tooj Sua thiab pab kwv tij Hmoob no lawv tau muab tua tuag tas ntawd coj mus nrhiav chaw faus kom deb zej deb zos, kom tsis txhob tsw los mus rau hauv lub zej lub zos tso, mam li muab lawv ntiab khiav tawm ntawm lub zos Dej Ntsuab no mus. Ho yog hais tias lawv tseem tsis yeem li qhov uas cov kwv tij neej tsa Hmoob tau hais thiab, ces cov kwv tij neej tsa Hmoob no kawg muab lawv peb txiv tub ntawd khi rau nyuj thiab nees luag xwb ntag. Yog li ces thaum no tus tswv zos Paj Cawv no nws ua tsis tau li cas, vim yog nws lub siab dub siab phem siab lim hiam, es thiaj li ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem lawv sawv daws tsis kam yuav tsis pub nws nyob rau hauv lub zej lub zos no lawm. Ces tus tswv zos Paj Cawv thiab nrog rau nws ob tug tub thiaj li tau coj cov nplog uas Tub Xob lawv tau muab tua tuag tas ntawd luag coj mus rau puag nram kwj dej kwj ha mus khawb qhov yuav coj mus faus rau puag nrad. Ho nyob li ntawm Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd ces nkawd thiaj li tau maj nroos rov qab los mus rau puag nraum teb, los mus tos Muam Nkauj See thiab Tub Xob niam lawv rov qab los mus rau hauv zos. Ces twb dhau los mus rau hnub tom qab thaum tus tswv zos Paj Cawv thiab nrog rau nws ob tug tub tau muab cov nplog ntawd coj mus khawb qhov faus tag lawm, ces cov niam txiv laj mej pej xeem thiaj li tau muab lawv peb txiv tub ntiab khiav tawm ntawm lub zos no mus, ho kom Tub Xob thiab Tooj Sua lawv los mus nyob rau pem tus tswv zos Paj Cawv lub tsev, vim yog nws tau koom siab nrog cov nplog muab Tub Xob lawv lub hlawv kub hnyiab tag. Yog li ntawd thiaj li kom Tub Xob lawv los mus nyob rau pem nws lub tsev. Thiab cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws kuj txawm pom zoo hais tias Tub Xob yog ib tug neeg siab loj siab dav muaj lub siab dawb paug pab lwm tus. Yog li ntawd cia lawv muab Tub Xob tsa los mus lawv tus tswv zos kav lub zos Dej Ntsuab ntawm no. Ces cov niam txiv laj mej pej xeem thiab nrog rau cov txwj laus neeg thiaj li muab Tub Xob coj los mus lawv tus tswv zos saib xyuas lub zos ntawm no mus txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Ces tom qab thaum Tub Xob tau los ua tus tswv zos nyob rau ntawm lub zos Dej Ntsuab no lawm, kuj tau ua rau lawv lub zos no rov qab nyob nyab xeeb nyob thaj yeeb zoo li puag thaum ub tsis muaj kev kub ntxhov. Cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws txawm yuav mus ua noj ua haus ua qoob ua loo ua liaj ua teb ua ib xyoos puag ncig tau ntau tau tsawg los xij, tsis muaj tus yuav tuaj quab yuam caij tsuj kom cia li them se zoo li yav tag los lawm. Yog li ntawd ces thiaj li ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem muaj noj muaj haus muaj noj muaj hnav zoo li lwm lwm lub zos lawm thiab. Txawm nyob los mus rau ib hnub ntawd yog ib hnub uas tshav ntuj nrig, hnov me kab me noog ces quaj kho siab zim rau puag tim tej hav zoov tim tej ntug zos tuaj. Ho nyob rau hauv zos ces hnov poj qaib tsauj zom zaws rau qab zej hauv zos tuaj thiab. Lub sij hawm ntawd tab tom tav tav su tshav ntuj nrig. Hnub ntawd los kuj yog ib hnub uas cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws mus liaj mus teb tas lawm. Nyob rau hauv zos tsuas yog hais tias tshuav yim puav sib nrhav uas yog lawv tseg tej laus nyob zov tsev zov me nyuam lawm xwb. Ces Tub Xob txawm zaum zaum ntawm qhov rooj los mus ib nyuag pliag, zoo nkaus li Tub Xob qhov muag tawv tawv tas zog ncaws nruj nris yuav tsaug zog. Ces Tub Xob thiaj li txawm xav zoj hais tias, Ab, zoo nkaus li yuav tsaug zog thiab, ces mus khooj ib nyuag pliag seb puas tuaj dab ntub. Tub Xob nyuam qhuav los mus qho loo cev pw nthi xwb ua cas nws txawm siv looj hlias lawm. Ces Tub Xob tau ib tug dab ntub npau suav hais tias nws txawm taug taug kev los mus txog rau ntawm lub roob nqeeb ntsuab xiab ntag yeev txij nkaus qhov tso. Tub Xob nyob rau pem laj roob pem no ntsia los mus rau pog nram tw roob, ua cas tab tom pom ob tug poj niam Hmoob es ob nra khoov nruj nris los mus txog rau nrad. Tus ua ntej ces yog Tub Xob tus poj niam Muam Nkauj Seej ntag, ho tus lawv qab ces yog Tub Xob niam. Tub Xob thiaj li txawm xav zoj hais tias, Peb twb tsis muaj liaj teb nyob ze rau ib cheeb tsam ntawm no, ua cas kuv niam nkawd ho ev tau ob nra dab tsi los mus txog rau nrad thiab? Tam sim ntawd kiag xwb Tub Xob ntsia zoj los mus rau pem toj zog no, ua cas txawm pom cov hav nqeeb qaug loo qaug loo ncaj qha los mus rau tom txoj kev, los mus ze zuj zus rau tom Tub Xob niam thiab Muam Nkauj Seej nkawd lawm. Tub Xob mam li rov qab ua twb zoo saib zoo zoo no ua cas txawm pom peb tug txiv tsov nplooj suab, peb tug me txaij nraug zees tau pam thawj lawv luaj nkaus cov ncaim nees, pliab qi qi thiab nkag zuj zis los mus rau tom Tub Xob niam thiab Muam Nkauj Seej nkawd lawm lauj. Ces thaum Tub Xob pom dheev li no, Tub Xob los tsis paub yuav li cas thiab na. Nyob rau pog pem laj roob pem no ntsia los mus rau puag nrad xwb yeej deb heev. Tub Xob kuj txawm qw ob peb suab los Tub Xob niam thiab Muam Nkauj Seej nkawd yeej tsis hnov li. Ntsia ces peb tug txiv tsov ntawd los mus ze zuj zus lawm ntag. Yog li ntawd Tub Xob thiaj li tau tuam sa ntws khiav ceev nrooj nqis hav pem no los mus. Tub Xob nyuam qhuav khiav los mus txog ntua rau nram hav zog xwb, ua cas txawm tawm plaws ob tug me nyuam poj ntxoog, ob tug me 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 tas zog txij nkaus Tub Xob duav xwb. Ob tug me plaub ntxhov nphoov hnav ib ce zam khaub khaub hlab ntuag ntuag, ho ob tug niag ntsej muag phem phem tas zog khi kaj khi kaws, tuav rawv ob tug hnab ntsuab ntawm tes taum nplaig nkuj nkuav los mus thaiv Tub Xob kev. Thaum Tub Xob pom dheev li no ces Tub Xob thiaj li txawm nres nrees thiab ua twb zoo ntsia los mus. Ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd ib tug txawm hais rau Tub Xob hais tias, Tub Xob, koj puas nco qab lawm? Peb lub xyoo uas dhau los mus ntawd koj tau muab kuv tus niam laus thiab kuv txiv yawg tua tuag lawm. Yog li zaum no kuv yuav rov qab los mus pauj kev ntsim siab ntawm koj rau kuv txiv yawg thiab kuv tus niam laus nkawd xwb mas thiaj li tag. Ces thaum tus me nyuam poj ntxoog hais li ntawd tag nrho, Tub Xob mam li rov qab ras dheev txog thiab nco tau tus me nyuam poj ntxoog ntawd. Ces Tub Xob thiaj li txawm hais tias, Kuv xav tias ntshe yog leej twg no, yog koj ntag los? Nyob li zaum tas los no kuv ntsia mas koj twb khiav tsis saib qab ua rau pob tais zaws nroj tag, khiav ploj ntais rau puag nram kwj ha lawm sav. Xav tias koj zeem lawm no, koj tseem tsis tau zeem thiab los? Yog li ntawd tau kawg, cia kuv mam li qhia cai rau ob niag tsov tom nkhaus hlaub ntawm neb seb. Ces Tub Xob thiaj li txawm lauj zog tau ib yav cav taws ntshe yuav ntev thaj tsam li ntawm ib dag ntau ntawd pem qaum kev los, tuav nkaus tau yav niag cav taws ntawd tsa hlo yuav muab ob niag nyuam poj ntxoog ntaus. Thooj txhij tam sim ntawd xwb ob tug me nyuam poj ntxoog txawm muab nkawd ob tug hnab ntsuab uas nkawd tuav rawv ntawm tes coj los mus khaub zig kiag rau ntawm nkawd caj dab xwb. Ces ua cas ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd txawm cia li yaj ntshis thiab ploj ntais lawm. Thaum ob tug me nyuam poj ntxoog yaj ntshis lawm, ces txawm hnov nkawd luag ob suab nrov nrov thiab hais rau Tub Xob hais tias, Koj yeej yuav pom thiab yuav paub xwb los mas. Ces nkawd txawm rov qab luag ob suab nrov nrov. Thaum ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd ob lub suab luag ploj loog thiab ntsiag zog lawm, ces Tub Xob mam li tig los mus ntsia rau puag nram taw roob no ua cas peb tug txiv tsov nplooj suab ntawd twb tau los mus muab Muam Nkauj See thiab Tub Xob niam nkawd tom luag mus lawm. Ces Tub Xob mam li quaj qw hu Tub Xob niam thiab Muam Nkauj See nkawd, ua rau Tub Xob tsim dheev los no yog Tub Xob ua dab ntub npau suav xwb. Tub Xob mam li los mus xuas nws lub cev no tawm hws lug npliag nplaws. Tub Xob thiaj li hais tias, Ab, ua cas niag nruab hnub nruab nrig li no es kuv cia li lam ntaus ib tug dab ntub npau suav txawv tag npaum li thiab ua rau kuv lub siab tsis kaj li ne. Tam sim ntawd xwb ua cas txawm hnov ib tug poj qaib tsauj thiab quaj nrov nrov tas zog rau tom tog tsev tom cooj tuaj. Ces Tub Xob thiaj li tau sawv tsees khiav vij voog los mus txog rau tom tog tsev uas yog lawv ua tau lub cooj qaib rau tod, mas tseem muaj ib tug poj qaib tab tom puag qe nyob rau saum zes na. Thaum Tub Xob tawm plaws los mus txog rau tod ces ua cas tus poj qaib tsaws rau puag saum qaum tsev, tsauj tas zog ho ntsia los mus rau nram lub cooj ces pom plaub hle zeeg ntshaws. Tub Xob thiaj li ncaj qha los mus xyuas rau nrad no ua cas tsis pom tus poj qaib zes qe tas lawm. Ua twb zoo ntsia ces ntxim li yog muaj ib tug neeg tau los muab tus poj qaib ntaus, thiab nyuam qhuav khaws kiag tus poj qaib cov qe tag nrho. Yog li Tub Xob thiaj li txawm xam ncig pes lees los rau ib puag ncig ntawd los yeej tsis pom muaj me nyuam yaus, tsis pom muaj leej twg yuav tuaj zes thiab. Tam sim ntawd ua cas txawm hnov tuaj ib nthwv cua los mus tib ntsawg Tub Xob dhau plaws rau sab pem, ua rau cov tw nqeeb mas tsa zom zaws nrov zig ziag. Nthwv cua ntawd mas yog ib nthwv uas tsw nyoos tsw po tsw qaub tsw tsw phem tas zog, koj yeej hnia tsis tau tus ntxhiab ntawd xyog tswm dab tsi li. Thaum uas nthwv cua ntawd los mus ntsawj Tub Xob dhau plaws rau sab pem, ces Tub Xob txawm hnov nws tej me ib ce pob qav kaws sawv zom zaws, zoo li xob xob ib ce tas zog plaub hau tsa rhib lawm ntag. Tub Xob thiaj li paub lawm hais tias yuav tsum yog ob niag tsov tom nkhaus hlaub uas nyuam qhuav los muab dab ntub npau suav rau kuv ntawd xwb. Tub Xob thiaj li ncaj qha los txog ntua rau tom qhov rooj, tab tom muaj ib lub pob kws liab dai rau ntawm qhov rooj thiab. Tub Xob los mus daws kiag tau lub pob kws liab ntawd, txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho thiab tshuab peb pas rau. Ces txawm muab lub pob kws liab ntawd dhas tsuag tsuag coj mus w nplawg ntia rau qab vaj tsib taug, rau tej tog vaj tog tsev, los mus rau tej cooj qaib cooj npua tag nrho. Tub Xob mam li ncaj qha los mus rau hauv tsev, los mus xuas zog rau pem nws lub hnab, thau loo tau ib pob hlua maj hauv los. Tub Xob thiaj li rov qab txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho thiab tshuab peb pas rau pob hlua maj ntawd. Ces txawm muab pob hlua maj ntawd cab ib lwm ncig tsev thoob plaws los mus khi kiag rau ntawm qhov rooj. Qhov uas Tub Xob ua li no mas vim yog ua kom yog muaj dab muaj ntxoog, txawm muaj dab muaj xyw los mus ze rau ib puag ncig ntawd los kom txhob nkag los mus tau rau hauv tsev. Ces thaum uas Tub Xob ua li ntawd tag nrho, zoo nkaus li kuj txawm rov qab ntsiag txiaj ntsiag to lawm. Ces Tub Xob los nws kuj tsis qhia nws tus kub hnyiab ntawd rau Tooj Sua thiab. Twb dhau los mus tau ob hnub tseem tom qab no ntxiv ua cas los mus rau ib tag kis ntawd, Ces tub xob niam thiab muam Nkauj Sa nkawd txawm cia li mob lawm lauj, pw nthi rau saum lub txaj lawm xwb, ib sij ib tug npaws tag ib tug npaws tuaj. Ces tub xob thiaj li txawm los mus xuas mem tes tag nrho. Tub xob paub lawm hais tias yuav tsum yog muaj dab muaj ntxoog los mus qaim tau muam Nkauj Sa thiab tub xob niam nkawd ob tug ntsuj mus lawm. Yog zoo li no lawm no mas yuav tsum yog ua neeb ua yaig mus raws mus caum xwb mas thiaj li yuav raws tau ob tug ntsuj ntawd rov qab los. Ces tub xob mam li los mus tham thiab piav nws tus kub hnyiab rau Tooj Sua tag. Tooj Sua thiaj li txawm hais tias, yog li ko mas yuav tsum yog ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd los mus qaim tau muam Nkauj Sa thiab koj niam nkawd ob tug ntsuj mus lawm. Cia kuv mam li ua neeb mus raws tsis txhob ntshai. Ces Tooj Sua thiab tub xob nkawd thiaj li txawm los mus teeb neeb tsuag tsuag tag nrho. Tooj Sua thiaj li tau muab nws rab ntaj coj los mus txhos kiag rau pem nws xub ntiag uas yog pem lub qab thaj. Tooj Sua hais rau tub xob hais tias, me tub, kuv yuav pib ua neeb mus raws muam Nkauj Sa thiab koj niam nkawd ob tug ntsuj lawm os. Es seb yog ib ntsis kuv xav tau dab tsi ces kuv mam li hais koj es koj xa lawv qab tuaj mus ntxiv rau kuv. Tub xob thiaj li teb rau Tooj Sua hais tias, ua li ntawd los mas txiv hlob, seb ib ntsis yog koj xav tau dab tsi no hais kuv mam li xa lawv qab tuaj rau koj. Ces Tooj Sua thiaj li txawm muab kiag ib txoj phuam liab coj los mus vas kiag rau ntawm nws hauv pliaj, thiab txheev nws cov qua neeb tsuag tsuag tag nrho. Ces Tooj Sua txawm muab tais dej zag coj los mus npuav peb pas thiab txuag tag nrho rov qab los mus rau ib puag ncig pem lub thaj. Tooj Sua mam li los mus zaum kiag ua neeb. Tooj Sua ua neeb los mus lawm tib pliag ntshis xwb, ces nyob rau sab hauv txoj kev ua neeb Tooj Sua kuj txawm ev rawv nws rab ntaj rau ntawm dab qaum. Nyob rau Tooj Sua sab tes laug nqa tus txiab neeb, ho nyob rau sab tes xis nqa ob lub tswb neeb. Tooj Sua tseem tab tom caij rawv ib tug txiv nees dawb txiv nees xob, taug ib txoj kev av daj pov pov huab kawg nkaus, tseem yuav npaj nce los mus rau puag pem laj roob. Nyob rau ib puag ncig ntawd mas yog hav zoov hav xyoob hav ntoo ces ntsuab xwb xiab nyob rau qab kev qaum kev. Tooj Sua taug txoj kev av txoj kev pov pov huab ntawd los mus lawm tib pliag ntshis, Tooj Sua txawm los mus txog rau pem dawm uas yog muaj ob tsob ntoo vaj khaum loj loj tas zog, ib tsob nyob rau qab ke, ib tsob nyob rau qaum kev. Ob tsob ntoo vaj khaum ntawd mas hmab yeej nreeg hnyo ntxhov nphoov xwb. Ces ua cas tam sim ntawd txawm cia li tawm plaws ob tug txiv tsov nplooj suab txaij nraug zees taub hau ces pam thawj lawm luaj nkaus cov ncaim nees, qhov muag ces dub nciab daj rhuv pob ntseg ntev ib dos tuaj plaub tug kaum daj rhuv dhos nkwb nkaus. Zas zis ka tw fiav si pem los mus thaiv kiag Tooj Sua kev. Ces Tooj Sua thiaj li tau rub rhe nws tus txiv nees nres nrees thiab hais tias, neb ces txawm yog ob nyuag dab noj nyoog haus txias uas los mus coj kuv tus niam ntxawm thiab kuv tus nyab lawm ntag puas yog? Ob tug tsov thiaj li tau teb rau Tooj Sua hais tias, yog kawg, koj yog leej twg koj thiaj li muaj tsab peev xwm tuaj txog rau ntawm ko? Tooj Sua rov qab teb rau ob tug tsov ntawd hais tias, kuv ces txawm yog tus uas yuav tuaj coj nkawd rov qab mus ntag. Tooj Sua hais li ntawd tag nrho xwb ces txawm ua rau ob tug tsov luag ob suab laus tawm thiab teb rau Tooj Sua hais tias, yog koj muaj peev xwm tiag no kav tsij los mus hla kom dhau wb tso. Yog koj tawm tsam yeej wb mas koj thiaj li yuav coj tau nkawd rov qab, ho yog koj swb ces koj yuav tsum raug wb ntxuav xwb ntag. Thaum ob tug txiv tsov hais li ntawd tag nrho, ces nkawd txawm thooj txhij tib plhaw pem los mus mos yos Tooj Sua nrog rau nws tus txiv nees. Ces Tooj Sua thiaj li tau nthe nqho nws tus txiv nees tib plhaw thiab khiav si lam los mus rau tom ntej zog. Ob tug txiv tsov tau dhia tib plhaw thooj txhij pem los mus ntsaub nris rau ntawm Tooj Sua nkawd qhov qub chaw, ua rau av txaws lug khi rhe. Ces ob tug txiv tsov ib tug thiaj li txawm zas zis sab pem, ib tug kuj zas zis sab nraud rov qab los mus rau Tooj Sua. Ua tag ntawd mas ob tug txiv tsov tib txhij dhia ua ke pem tuaj xwb, ces Tooj Sua nkawd thiaj li maim dhau lawm. Yog li nyob li zaum no ob tug txiv tsov ntawd thiaj li txawm zas zis los mus rau ob sab, es mam li dhia los mus seb Tooj Sua nkawd yuav maim li cas. Ces thaum ob tug txiv tsov zas zis los mus ze zuj zus, ib tug kuj txawm ncaj qha los mus rau pem tus txiv nees taub hau, ho ib tug ncaj qha los mus rau nram tus txiv nees pob tw. Thaum uas nkawd los mus ze tshuav muaj thaj tsam li ob dag ntawd lawm xwb, ces ob tug txiv tsov thiaj li rov qab tib txhij dhia tib plhaw los mus mos Tooj Sua thiab nws tus txiv nees. Thooj txhij tam sim ntawd Tooj Sua kuj txawm hle hlo tau nws ob lub tswb neeb ntawm nws ob tug ntiv tes los, muaj ib lub cuam kiag los mus rau pem hauv ntej, ib lub cuam kiag los mus rau nram qab. Ces ob lub tswb neeb ntawd txawm cia li ya daj rhuv liab ploog los mus teb rau ob tug txiv tsov ntawd hauv siab, ua rau ob tug txiv tsov ntawd nyooj ob suab laug lawm poob nrov poog rov qab los mus rau hauv av. Ces ob tug txiv tsov ntawd txawm cia li yaj ntshis thiab ploj ntais lawm. Thaum no Tooj Sua saib zog tsis pom ob tug txiv tsov ntawd lawm, ces Tooj Sua thiaj li tau sam nees ntws taug txoj kev rov qab nce toj los mus rau pem hauv ntej. Tooj Sua khiav los mus tib nyuag sa ntshe tsuas muaj ib tsev kev nkhaus rau pem toj xwb. Tooj Sua ntsia los mus rau pem hauv ntej no, muaj ib lub niag hauv paus ntoo dub loj loj tas zog nyob rau pem qaum kev. Ua cas txawm cia li tawm plaws tib tug txiv tsov txaij nraug zees, txiv tsov nplooj suab rau pem lub hauv paus ntoo pem los. Tus no mas tseem loj dua ob tug uas Tooj Sua los mus tawm tsam ua ntej ntawd lawm thiab. Tus no ces ntshe yuav yog cov tsov tsib nti li tej laus hais lawm ntag. Nyooj laug laws ua rau av deeg daws zas zis pem los mus rau Tooj Sua lawm thiab lauj. Ces Tooj Sua thiaj li txawm rov qab rub rhe nws tus txiv nees nres nrees thiab hais tias, Koj tus nyuag dab noj nyoog hauv txia ntawm ko, koj coj kuv tus niam ntxawm thiab tus nyab los mus rau qhov twg lawm? Tus txiv tsov nplooj suab thiaj li tau teb tib tug suab laus taws pem tuaj hais tias, Yog koj xav pom nkawd mas koj yuav tsum tawm tsam kom yeej kuv tso, ho yog tias koj swb kuv ces koj kawg raug kuv coj mus ntxuag cawv xwb. Thaum uas tus txiv tsov nplooj suab hais li ntawd tag nrho, ces nws txawm ntxi kaus nyas thiab zas zis pem los mus rau Tooj Sua lawm ntag. Tooj Sua thiaj li tau muab nws rab txiab neeb cuam ya plho daj rhuv liab ploog los mus tua tus txiv tsov ntawd. Tus txiv tsov tau muab nws sab tes los mus tib khawb tib npuag ua rau rab txiab neeb poob nthav nrov nrib nreeb los mus rau hauv av. Tus txiv tsov txawm tib plhaw los mus rau Tooj Sua, ces Tooj Sua thiaj li thau loo tau nws rab ntaj ntawd los mus tib ntag rau tus txiv tsov thiab. Tab sis mas tus txiv tsov txawm tib plhaw los mus dhau zog lawm. Tooj Sua tib ntag los mus ua rau tus txiv tsov ntawd tus ko tw tu nrho ib ya ntshe yuav ntev thaj tsam li ntawm ib tshim npab ntawd ntag. Tab sis tus txiv tsov txawm los mus khawb kiag tau Tooj Sua ib sab xub pwg ntawd ua rau tsho ntuag tag nrho ntshav tawm liab vog. Ces Tooj Sua poob nthav saum tus txiv nees los mus rau hauv av, ho tus txiv tsov txawm cia li nrov vij voog kauv pes ntxees los mus rau nram hav zog ua rau nplooj qhuav ya tsis nqug. Ces tus txiv tsov thiaj li rov qab zas zis ntxi kaus nyas nrad los mus rau Tooj Sua dua. Tooj Sua thiab tus txiv tsov no nkawd tau sib tawm tsam sib ntaus sib tua los muaj ib nyuag pliag ntev tsawv. Thaum uas Tooj Sua tau muab tus txiv tsov ntawd tua raug mob sab lawm, ces ob tug me nyuam poj ntxoog txawm los mus npas tus txiv tsov ntawd ua rau Tooj Sua ntsia tsis pom, nkawd thiaj li tau muab tus txiv tsov ntawd coj khiav lawm. Thaum Tooj Sua saib zoj ua cas tus txiv tsov ntawd txawm cia li yaj ntshis thiab ploj ntais lawm. Ces Tooj Sua mam li xam ncig pes lees los mus rau ib puag ncig ntawd, ua cas txawm pom Tub Xob niam thiab Muam Nkauj See nkawd zaum caw vos rau pem lub hauv paus ntoo dub. Tooj Sua thiaj li ncaj qha los mus rau pem thiab hais tias, Niam ntxawm thiab nyab, puas yog neb na? Ces Tub Xob niam thiab Muam Nkauj See nkawd mam li teb rau Tooj Sua hais tias, Yog kawg os txiv hlob, ua cas koj tuaj txog rau ntawm ko thiab? Ces Tooj Sua thiaj li rov qab teb rau nkawd hais tias, Twb yog kuv tuaj coj tuaj tos neb rov qab ntag. Ua cas neb twb zaum rau ntawm ko xwb kuv ho ntsia tsis pom neb li? Mas qhov uas Tooj Sua ntsia tsis pom nkawd vim yog ob tug me nyuam poj ntxoog npas lawm. Ces thaum lub sij hawm uas Tooj Sua tau muab tus txiv tsov tua raug mob thiab Tooj Sua yuav muab nws tua ntawd, ces ob tug me nyuam poj ntxoog thiaj li tau los mus npas tus txiv tsov thiab muab tus txiv tsov coj khiav kom Tooj Sua tua txhob tau. Ces thaum no ob tug me nyuam poj ntxoog tsis npas Muam Nkauj See nkawd lawm, Tooj Sua mam li ntsia pom nkawd. Ces Muam Nkauj See thiaj li tau teb rau Tooj Sua hais tias, Wb yeej nyob qhov no thiab yeej ntsia ntsoov koj los mus tawm tsam nrog tus txiv yawg tsov ntawd, tab sis mas zoo nkaus li koj yeej tsis pom wb li thiab. Thaum Muam Nkauj See hais li no tag ces Tooj Sua thiaj hais tias, Tej no yog hav zoov hav tsuag xwb, nyob tsis nyog, yog li ntawd peb rov qab mus tsev tam sim no. Ces Tooj Sua thiaj li tau coj Muam Nkauj See thiab Tub Xob niam Ntxiav Mim nkawd ob tug ntsuj rov qab los mus rau saum yaj lawm. Thaum lub sij hawm uas Tooj Sua nqis neeb los, Tooj Sua thiaj li tau hais rau Tub Xob hais tias, Me tub, kuv twb mus pab thiab coj tau koj niam nkawd ob tug ntsuj rov qab los lawm. Kaj ntug tag kis mus ces koj niam thiab Muam Nkauj See nkawd tsuas suav hnub suav hmo zoo zuj zus mus lawm xwb lauj. Yog li no Tub Xob thiaj li tau noog hais tias, Txiv hlob, koj yog tus txawj neeb txawj yaig, koj mus tau mus pom rau sab yeeb ceeb sab hauv, thiab koj yog tus uas mus pab mus coj tau kuv niam thiab kuv poj niam nkawd rov qab los. Yog li ntawd tus neeg uas coj kuv niam nkawd mus ntawd yog leej twg? Ces Tooj Sua thiaj li tau piav rau Tub Xob hais tias, Me tub, tus uas coj koj niam nkawd mus ntawd mas luag yog dab yog tsov yog ntxoog xwb nawb. Luag tuaj yeem nyob tau rau sab saum yaj ceeb no los mus rau sab yeeb ceeb los yog sab nruab dab teb ntawd tib si. Yog li ntawd luag thiaj li muaj tsab peev xwm los mus coj los mus qaim tau peb tib neeg yaj ceeb, tsis hais tus ntsuj los yog tus tib neeg kiag, mas nyob rau ntawm luag xwb, saib yog luag xav los mus tos tus ntsuj los yog luag xav los mus coj tus neeg mus nyoos. Mas nyob li zaum no qhov uas kuv tau mus ntsib mus pom ntawd, mas tau muaj peb tug txiv tsov nplooj suab nrog rau ob tug me nyuam poj ntxoog, lawv twb coj tau koj niam thiab Muam Nkauj See nkawd ob tug ntsuj mus deb heev lawm. Tab sis kuv kuj mus raws tau, kuv thiaj li tau mus nrog lawv sib tawm tsam sib ntaus sib tua. Yog hais tias txhob muaj ob tug nyuam poj ntxoog ntawd ces kuv yeej tau muab cov tsov tua tuag tas lawm. Tab sis mas vim cheem muaj ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd, ob tug me nyuam poj ntxoog no nkawd muaj ob re nplooj uas tuaj yeem los mus npas los mus thaiv tau kom kuv ntsia txhob pom cov tsov ntawd. Ces thaum uas kuv twb tau muab peb tug tsov ntawd tua raug mob sab lawm, tab sis mas ob tug me nyuam poj ntxoog nkawd txawm cia li los mus thaiv los mus npas thiab coj peb tug txiv tsov ntawd khiav lawm thiab. Yog li kuv thiaj li tua tsis tau peb tug txiv tsov ntawd. Mas txawm kuv coj tau koj niam nkawd ob tug ntsuj rov qab los lawm los peb sawv daws yuav tsum tau xyuam xim thiab ceev faj na. Vim yog tias pab tsov thiab ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd lawv tsis tau tuag, mas li cas los tej zaum lawv yeej tsis tso peb tseg, lawv yeej yuav tsum rov qab los mus nrhiav los mus ua phem nrhiav teeb meem rau peb xwb xwb li mas thiaj li tag. Ces tub Xob thiaj li tau teb rau Tooj Sua hais tias, ua li ntawd los mas txiv hlob, yog li no ua koj tsaug ntau ntau nawb, qhov uas koj tau siv dag siv zog rov qab mus pab mus coj tau kuv niam thiab muam Nkauj Seej nkawd ob tug ntsuj rov qab los lawm. Ces dhau plaws qhov ntawd los mus tau ib hnub tom qab ntxiv xwb, tub Xob niam thiab muam Nkauj Seej nkawd kuj rov qab qab los noj mov thiab nyob dhia rhees zoo li qub lawm. Ho nyob li ntawm pab tsov thiab ob tug me nyuam poj ntxoog, thaum uas Tooj Sua tau muab pab tsov ntawd tua raug mob tag, ces ob tug me nyuam poj ntxoog kuj tau coj pab tsov ntawd khiav coj los mus kho rau pem ib lub roob, uas yog lub roob ntawd lawv hu hais tias Roob Dub. Yog siv sij hawm mus ntawm tub Xob lawv zos rau pem lub Roob Dub ntshe yuav mus thaj tsam li ib tav su kev thiaj li yuav mus txog. Ces nyob los mus rau ib hnub ntawd kuj txawm muaj ob niam tub nkawd tuaj mus ua teb, mas ob niam tub no daim teb ces nyob kiag rau ntawm taw Roob Dub. Nyob rau ib cheeb tsam ntawd kuj tsis yog hais tias muaj nkawd daim xwb, kuj muaj cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws ntshe yuav muaj coob thaj tsam li tsib rau yim. Lawv sawv daws kuj sib yaum tuaj mus luaj teb mus ua teb ua ke nyob rau pem. Tab sis mas nyob li ntawm cov kwv tij Hmoob uas lawv tuaj mus ua teb ua ke rau pem no mas, lwm tswv no ces luag neeg coob, luag tuaj mus ua teb ces luag ua thaj tsam li plaub tsib hnub tsib rau hnub xwb ces luag twb ua tiav tag rov qab los mus nyob rau nram tsev no lawm. Ho nyob li ntawm ob niam tub ntawd no ces nkawd yeej muaj ob leeg xwb, ces nkawd li nkawd thiaj li ua tsis tau tas, ntshe tseem yuav mus ua thaj tsam li ntawm ib ob hnub ntawd ntxiv mas thiaj li yuav tiav. Ces nyob li tag kis ntawd ob me niam tub no kuj txawm sawv ntxov cuab ntxo maub nram tsev no tuaj mus ua teb. Vim yog hais tias deb deb kawg nkaus, yog koj mus lig lig ces koj mus txog rau pem teb twb yuav tav su, mus ua teb tsis pov khawv ib tsam xwb twb tav caij los tsev lawm thiab. Ces sawv daws cov uas tuaj mus ua liaj ua teb rau puag pem taw Roob Dub pem mas sawv daws yeej maub nram tsev no sawv ntxov tuaj mus xwb na. Ces thaum ob niam tub no twb tuaj mus txog rau puag pem ib tog kev lawm, mam li pom kev dawb vog pom kev huv si, ces nkawd mam li muab nkawd ob tes tsau tuas. Tab sis mas dhau plaws qhov ntawd mus rau pem toj xwb no ces txawm muaj ib tug me nyuam kwj deg kwj ha uas yog ntws rau puag pem taw Roob Dub pem los. Ces txoj kev uas yuav mus rau pem lawv daim teb no mas yeej tau taug tus me nyuam kwj deg kwj ha no nce toj ib sij hla ib ntu mus li. Ces ob niam tub no nyuam qhuav hla dhau plaws ob tsem dej los mus rau pem toj uas yog los mus txog rau tsem thib peb xwb, ua cas nkawd saib los mus rau hauv tus dej no zoo nkaus li txawm muaj neeg ua nkawd ntej tuaj mus lawm thiab ne. Nkawd saib ces nyuam qhuav tsuj pob zeb ntub dej ntsuav pob zeb ntxeev dawb vog ua nkawd ntej tuaj mus lawm ntag. Tus me tub mas tseem yau, ntshe tsuas muaj hnub nyoog thaj tsam li 12 13 xyoos xwb yeej tsis tau paub dab tsi. Tab sis mas leej niam kuj txawm xav hais tias ua cas Hmoob twb ua Hmoob li teb tas lawm, yeej tsis muaj leej twg tuaj lawm na, ua cas zoo nkaus li tseem muaj hneev taw ua wb ntej lawm thiab ne. Ces nkawd ob me niam tub kuj txawm taug dej los mus txog ntua rau pem qhov uas tus dej nkhaus, es txoj kev yuav rov qab tau nce los mus rau saum hav zoov lawm. Qhov ntawd no mas kuj txawm yog av mos av nkos nkos tag zog. Ces tus me tub ua ntej ho leej niam lawv qab. Ua cas los mus txog ntua rau ntawd leej niam thiab tus me tub ntsia kiag los mus rau ntawm ntug dej uas qhov av mos mos av nkos nkos ntawd, txawm pom muaj ob tug hneev taw me nyuam yaus me me tag zog luaj peb nti xwb, tsuj ua av log zog dej tseem nro npli rau ntawd ntag. Ob tug hneev taw no ces zoo nkaus li nyuam qhuav ua ob niam tub ntawd ntej ploj ntais rau pem lawm xwb. Ces tus me tub mas nws tsis paub dab tsi, tab sis mas leej niam kuj txawm xav zoj hauv siab hais tias, ab, ua cas zoo nkaus li txawv ua luaj li. Cov Hmoob uas peb ua teb ua ke rau pem, lawv twb ua lawv li tas lawm, thiab yog hais tias lawv rov qab tuaj mus rau pem teb mas yuav tsum pom muaj hneev taw neeg laus. Ua cas cia li pom muaj ob tug hneev taw me nyuam yaus li no xwb, es xyov puas yuav yog hneev taw neeg li lawm. Tab sis mas leej niam kuj txawm xav zoj hais tias twb yuav txog teb lawm, tshuav ib nyuag qho rau pem toj ko xwb ces twb txog peb cov teb, thiab tej zaum kuj yog cov Hmoob nyob rau nram zos lawv rov qab tuaj mus saib teb, es ntshe yog cov laus ho lug rau tim tej ntug dej tid tuaj mus lawm xwb. Thiab txawm ho tsis yog neeg los yog thaum mus txog pem teb ces teb do do dav dav lawm, nyaj yuav tsis ntshai dab tsi thiab. Ces ob me niam tub thiaj li nias siab qhi nce tuaj mus rau pem teb. Ces thaum uas nkawd nce los mus nto plaws rau saum txoj kev mas yeej muaj av mos ntau ntau thiab. Leej niam rov qab ntsia kiag los mus rau hauv txoj kev mas yeej tseem pom ob tug hneev taw ntawd tsuj av tshiab khi ua nkawd ntej lawm ntag. Nkawd mus kiag ob peb nyuag ruam rau pem toj xwb ces ua cas zoo li saib no pawv ob tug hneev taw ntawd lawm. Tus niam kuj xav zoj hais tias, Ab, ua cas ho tsis pom ob tug hneev taw no lawm? Es ob tug hneev taw no los mus rau qhov twg lawm ne? Ces ob me niam tub ntawd nyuam qhuav los mus muaj thaj tsam li ib lub qua tsev rau tom ntej zog xwb, ua cas ho rov qab pom ob tug hneev taw ntawd tsuj av tshiab khiv ua nkawd ntej lawm thiab. Ces thaum no txawm ua rau leej niam poob siab nthav thiab xob xob ib ce kawg nkaus hnov pob qav kaws sawv zom zaws lawm ntag. Leej niam paub kiag lawm tias tej zaum ob tug hneev taw no yuav tsum yog hneev taw poj ntxoog li lawm lauj. Tab sis mas yuav rov qab rau puag nram zos los deb li deb. Yog hais tias rov qab mus rau nram zos ces yeej tsis muaj leej twg tuaj rau pem teb li lawm. Yuav tsum yog ib ob lub hlis tom ntej no es Hmoob rov qab tuaj ua teb mas nkawd thiaj li yuav tau luag tuaj xwb. Ces kav liam li cas los twb yuav txog teb tiag tiag li lawm, nias siab qhi nce mus rau pem teb, mus ua tsuag tsuag hnub no es seb puas tiav kom thiaj li tsis tau tuaj lawm lauj. Ces ob me niam tub kuj txawm ceeb nrooj dub txig los mus rau pem teb. Nkawd los mus tib pliag ntshis xwb ces nkawd kuj txawm los mus tshwm plaws rau pem teb. Nyob rau pem no mas kuj txawm dav dav do do tas zog, koj ntsia ces tej me teb zaub teb yeeb teb pob kws teb nplej yeej ntag yeev txij duav txij hauv siab. Ces thaum mus tshwm plaws rau pem teb kuj txawm ua rau leej niam siab loj zog tuaj. Tab sis mas ntsia kiag rau qab teb los mus rau luag teb los yeej fab hnyo tsis pom muaj ib tug neeg li. Thiab leej niam yeej paub hais tias ob tug hneev taw puag ta ces yog hneev taw poj ntxoog li lawm. Ces ob me niam tub lam mus ua teb xwb lauj, zoo nkaus li rhiab rhiab pob tw kawg nkaus li. Zoo li yeej muaj ib tug dab tsi mas nyob rawv rau qab teb luag teb ntsia ntsoov los mus rau nkawd, thiab leej niam mas zoo nkaus li yuav pom yuav pom poj ntxoog tiag tiag li ntag. Ces nkawd los tsis kav hais tias yeej rau siab ntso los mus ua teb seb teb puas tiav thiab xwb. Ces ob me niam tub no nyuam qhuav los mus ua teb tib pliag ntshis ntshe ntev muaj thaj tsam li 20 30 nas this ntawd ua cas txawm hnov suab tsov nyooj muaj peb plaub suab sib lawg lia ua rau hav yeem lug hav zoov txias to rau puag saum laj roob tuaj. Ces ua rau ob me niam tub no tsis tau luag li lawm lauj. Hnub no los yog ib hnub niag uas ntuj pov pov kawg nkaus thiab tsis muaj leej twg tuaj ua teb li. Ces leej niam saib zoj tsis tau, yog nkawd tseem los mus ua teb ntxiv thiab ces ib ntsis tsov yeej kawg los mus muab nkawd tom xwb. Leej niam thiaj li txawm ncaj qha los mus ev kiag lub kawm thiab coj tus me nyuam ceev nrooj los mus tsev lawm. Mas nyob li ntawm ob tug me nyuam poj ntxoog, thaum nkawd coj peb tug txiv yawg tsov coj los mus kho rau ntawm lub roob dub no, ces nkawd tau los mus xawb los mus lob tshuaj txhua nrho rau tej kaum roob kaum hav, coj los mus kho los mus qhwv peb tug txiv yawg tsov ntawd. Nyob li tag kis sawv ntxov uas thaum ob me niam tub no tuaj mus teb, es nkawd pom ob tug hneev taw poj ntxoog ua nkawd ntej ntawd, ces twb yog ob tug me nyuam poj ntxoog nyuam qhuav sawv ntxov los mus nrhiav tshuaj coj los mus qhwv peb tug txiv yawg tsov ntawd ntag. Ho thaum ob me niam tub hnov tsov quaj rau puag saum laj roob saud tuaj, ces yog ob tug me nyuam poj ntxoog tab tom coj tshuaj coj los mus qhwv rau peb tug niag txiv tsov ntawd tej kev txhab, es ua rau qhov kev txhab ntxais thiab mob, es peb tug txiv yawg tsov ntawd thiaj li tau quaj ua rau ob niam tub ntawd hnov. Thaum ob niam tub rov qab khiav ceev nrooj los mus txog rau nram zos, ces nkawd thiaj li tau los mus tham qhov xwm txheej uas nkawd tau pom ob tug hneev taw poj ntxoog, thiab nrog rau cov suab tsov uas nkawd tau hnov rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws. Ces thaum lawv tham ib leeg dhau ib leeg los mus ncha thoob plaws lub zej lub zos ntawd, Tooj Sua thiab Tub Xob nkawd thiaj li tau hnov. Ces Tooj Sua thiaj li paub lawm hais tias yog li ntawd, ces yuav tsum yog peb tug txiv tsov uas Tooj Sua tau muab tua raug mob es ob tug nyuam poj ntxoog los coj khiav lawm ntag lauj. Ces twb dhau qhov ntawd los mus ntshe yuav muaj thaj tsam li 10 tawm hnub tom qab no. Thaum lub sij hawm no ces ob tug me nyuam poj ntxoog twb tau los mus kho peb tug txiv yawg tsov ntawd rov qab zoo los li qub lawm. Nyob rau ib hnub ntawd kuj txawm yog ib hnub uas pos pob huab ntxoov ntxoov ntuj kawg nkaus li thiab. Ces hnub no Tub Xob thiab Muam Nkauj Sa nkawd thiaj li tau npaj yuav mus saib teb, saib teb puas fab li cas. Thaum nkawd tuaj mus txog rau nram teb ces ua cas teb fab fab nroj kawg nkaus li lauj. Tub Xob thiaj li tau hais rau Muam Nkauj Sa hais tias, Koj niam, teb fab fab kawg nkaus li ces ntshe wb yuav tau ua teb ib tsam yav tsaus ntuj ntawd wb mam li mus tsev. Ces nkawd ob me niam txiv kuj txawm los mus ua teb lawm. Nyob li hnub no ces ob tug me nyuam poj ntxoog twb coj peb tug txiv yawg tsov ntawd rov qab los mus soj los mus nyas Muam Nkauj Sa thiab Tub Xob nkawd lawm lauj. Ob tug me nyuam poj ntxoog mas nkawd yeej paub lawm hais tias Tub Xob yog ib tug neeg muaj zoo tes taw txuj ci. Yog lawv yuav los mus tawm tsam nrog Tub Xob ces tej zaum lawv yeej kov tsis yeej Tub Xob li. Yog li ntawd Tub Xob tau muab tus me nyuam poj ntxoog ntawd nws tus niam laus thiab nrog rau nws txiv yawg tua tuag lawm, mas tau ua rau tus me nyuam poj ntxoog ntawd chim heev. Es tus me nyuam poj ntxoog ntawd thiaj li ua zaj ua ntxeev yuav los mus coj los mus tos Muam Nkauj See, kom saib ho mob Tub Xob siab npaum li cas. Tab sis mas nyob li zaum tas los no, lawv los mus tos tus ntsuj tus plig xwb, ces thiaj li ua rau Tooj Sua ua neeb mus coj tau rov qab los lawm. Yog li zaum no lawv yuav los mus coj tus neeg mus nyoos kiag ntag. Es ob tug me nyuam poj ntxoog thiab nrog rau peb tug txiav tsov ntawd, lawv thiaj li tau los mus nyob rau puag pem luag teb, los mus soj Tub Xob thiab Muam Nkauj See nkawd. Yog zoo hwv tsam thaum twg ces lawv yuav los mus coj Muam Nkauj See ntag. Ces lawv twb los mus tos tos txog yav uas yuav tsaus ntuj, cov neeg mus liaj mus teb ces sawv daws twb npaj zom zaws yuav rov qab mus vaj mus tsev lawm. Ces Tub Xob thiaj li tau hais rau Muam Nkauj See hais tias, Koj niam, tsam no los tav caij mus tsev lawm thiab, yog li no koj mus xawb seb puas tau ib qho zaub npuas es nroj los fab fab kawg nkaus li thiab, ces kuv dob nroj ib pliag, yog koj de tau zaub npuas los no wb mam li mus tsev. Ces Muam Nkauj See thiaj li txawm hais tias, Ua li ntawd los mas. Muam Nkauj See thiaj li txawm los mus ris kiag kawm thiab nqa rab txuas ncaj qha los mus de zaub npuas rau tom ntug teb lawm. Ces Tub Xob kuj rov qab rau siab ntso los mus dob nroj. Ua cas Tub Xob twb dob dob nroj los mus ib nyuag pliag ntev tsawv ntshe muaj thaj tsam li 20 30 nas this los ua cas tsis pom Muam Nkauj See los li. Txhua niaj txhua zaus nws twb tsis mus ntev npaum no, nws twb de tau zaub npuas los lawm. Ua cas nyob li zaum no es nws yuav mus ntev ua luaj, los yog tsam lam muaj dab tsi tshwm sim tsis zoo rau Muam Nkauj See lawm. Ces thaum Tub Xob ras dheev tau li ntawd, nws mam li ncaj qha lawv Muam Nkauj See qab los mus rau tom ntug teb. Nws los mus txog rau tod no ua cas txawm pom Muam Nkauj See rab txuas thiab lub kawm nyob rau tod xwb, ho tsis pom Muam Nkauj See li lawm. Ces Tub Xob thiaj li txawm xam ncig pes lees los mus rau ib puag ncig ntawd los yeej tsis pom. Nws thiaj li tau tsa suab hlo hu los yeej tsis hnov Muam Nkauj See teb qhov twg tuaj li. Tub Xob mam li ua twb zoo saib no ua cas txawm pom muaj ib txoj lw ua rau nroj qaug loo nqis mus rau nram kwj ha lawm. Tub Xob thiaj li ncaj qha los mus txog ntua rau nram kwj ha hav tsawb, txawm pom hneev tsov tsuaj av khi rhe tshiab khiv nce los mus rau saum roob lawm. Ces Tub Xob thiaj li paub hais tias ntshe yog tsov los mus ev los mus coj Muam Nkauj See lawm lauj. Tub Xob thiaj li tau taug cov hneev tsov ntawd ceev nrooj los mus txog ntua rau puag saum daws. Ces nplooj xyoob nplooj ntoo ntau ntau kawg nkaus cia li ua rau tsis pom muaj hneev li lawm. Thaum no Tub Xob soj tsis tau qab taug tsis tau lw, thiab yuav tsaus ntuj tiag tiag li lawm, nyob rau hav zoov ces yeej tsaus nyo lawm xwb. Lub sij hawm no ua rau Tub Xob lub siab quaj dhi, siab dhia pig poog tsis paub yuav ua li cas. Tub Xob tsa loo suab hu ob peb suab los yeej ntsiag txiaj ntsiag to, tsis hnov yuav muaj suab sab, tsis hnov Muam Nkauj See yuav teb qhov twg tuaj li. Ces Tub Xob los yeej kawg tswv yim tsis paub yuav ua li cas. Tub Xob thiaj li tau khiav ceev nrooj ncaj qha los mus rau puag nram zos. Tub Xob los mus txog rau tom tsev ces twb tsaus ntuj ib tsam, twb tav caij neeg zej zog sawv daws noj hmo zom zaws. Tub Xob mam li khiav txog siav qhi tawm fws lug los mus txog rau tom tsev. Ces Tooj Sua nrog rau Tub Xob niam lawv sawv daws thiaj li txawm hais tias, Me tub, ua cas koj khiav tib tug txog siav qhi li ko los es nyab ne? Ces Tub Xob mam li tau los piav tej xwm txheej uas tau tshwm sim rau lawv tag. Tooj Sua thiaj li hais tias, Yog li ko ces yuav tsum yog ob tug me nyuam poj ntxoog thiab peb tug txiv tsov ntawd rov qab los mus coj Muam Nkauj See lawm. Nyob li hmo no tau ua rau lawv sawv daws nyuaj siab heev, tus twg los yeej pw tsis tsaug zog li. Ces Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd thiaj li tau los mus npaj nkawd tej cuab yeej, es tag kis nkawd yuav sawv ntxov cuab ntxov mus raws Muam Nkauj See qab. Ces twb los mus rau tag kis tshiab ntawd thaum uas tsis tau pom kev, ntshe nyuam qhuav yog thaj tsam li 3 4 moos sawv ntxov ntawd xwb, ces Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd twb tau los mus nrhiav Muam Nkauj See lawm. Nkawd sawv ntxov cuab ntxov los mus txog rau puag tom teb puag tom hav zoov, ces nyuam qhuav pom kev txoog pom kev zim zuag. Tub Xob nkawd kuj los mus txog ntua rau puag pem laj roob pem qhov nag hmo Tub Xob taug hneev los mus, es los mus txog rau pem tsis pom hneev lawm. Thaum uas nkawd los mus txog rau pem ces nplooj xyoob nplooj ntoo nplooj qhuav ntau ntau kawg nkaus, yeej tsis pom muaj hneev muaj lw nyob rau qhov twg li lawm. Yog li thaum no Tooj Sua thiaj li yuav tsum tau txia thiab yees siv los mus yog tsov, es hnia ntxhiab seb raws puas tau qab lawm xwb. Ces thaum Tooj Sua txheev tsuag tsuag nws zaj khawv koob tag nrho, thiab yees siv txia kiag los mus yog tib tug txiag tsov nplooj suab txaij nraug zees tau pam thawj lawm, pob ntseg ntev dos tuaj plaub tug kaum daj rhuv dhos nkwb nkaus, kav tw ces fiav sawv si luaj nkaus cov ncaim nees lawm ntag. Ces Tub Xob thiaj li txawm tau tib plhaw nce hlo los mus rau saum Tooj Sua dab qaum. Tooj Sua thiaj li tau hnia ntxhiab ntshawv ntshiv tib pliag xwb ces Tooj Sua kuj taug tau ntxhiab kiag lawm. Tooj Sua thiab Tub Xob nkawd thiaj li hnia ntxhiab raws qab ncaj nraim los mus tib pliag ntshis, ces muaj tej qho uas yog nplooj xyoob nplooj qhuav ib nyuag tsawg zog mam li rov qab pom hneev. Vim yog hais tias peb tug txiv tsov ntawd lawv yeej loj heev thiab, yog hais tias lawv los mus txog tej qho uas av phom, tej qho nplooj xyoob nplooj qhuav tsawg zog, ces lawv yeej tsuj ua rau av khi rhe, hneev tshiab khiv li ntag. Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd caum los mus ib hnub tsaus ntuj ntais los nkawd kuj caum tsis tau laib thiab. Yog li ntawd los nyob li hmo no ces nkawd yeej tsis so li ntag, yeej maub raws qab los mus lawm li. Ces nkawd twb los mus lawm ib hmo kaj ntug plaws, thaum lub hnub twb rov qab tawm tuaj rau puag tim npoo roob, tus duab tshav ntuj twb ci ntuas los mus ziab thoob plaws tej roob tej hav ntawd. Hnov me kab me noog me nas ces quaj zom zaws dhia ua rau ntsis xyoob ntsis ntoo ces rawv nrwb nris los mus nrhiav txiv noj. Ces Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd mam li los mus raws tau ob tug me nyuam poj ntxoog ciab nrog rau peb tug txiv yawg tsov, tseem tab tom muab maum nkauj seev ev los mus txog rau hauv ib lub kwj ha. Ces Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd thiaj li tau dhia ceev nrooj los mus tos kev ua ntej. Thaum nkawd twb los mus nyob rau tom hauv ntej tos thiab ntsia rov qab los mus rau nram kwj ha, peb tug txiv yawg tsov tab tom los zuj zus. Tus ua ntej ces txawm ev ib tug me nyuam poj ntxoog xyuas kev, ho tus txiv tsov uas nyob rau hauv nruab nrab ces txawm yog tus txiv tsov uas loj dua ntais ev muam nkauj seev ntag. Tus txiv tsov uas lawv qab los kuj ris rawv ib tug me nyuam poj ntxoog xyuas qub qab kev tsam Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd lam lawv qab tuaj mus. Ces thaum no Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd thiaj li yuav tau muab ob tug me nyuam poj ntxoog tua ua ntej tso. Vim yog tias ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd nkawd muaj ob res nplooj uas tuaj yeem ua tau kom lawv ploj thiab pawv. Yog tias nkawd tsis tua ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd ua ntej, ces ib ntsis ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd yeej yuav tsum rov qab los mus tiv thaiv tau peb tug txiv yawg tsov ntawd zoo li zaum tas los. Ces Tub Xob thiaj li txawm cev loo tes los mus xuas zog hauv nws lub hnab thau loo tau ib lub txwm los, uas yog muaj ib txwm nyuj ciab nyob rau hauv. Tub Xob thiaj li txawm thau loo tau txwm nyuj ciab ntawd coj los mus tso rau ntawm xib teg. Txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho tshuab peb pas rau xwb, ces ob tug nyuj ciab ntawd txawm cia li ya nrov les liab ploog los mus nrov npawj rau ob tug me nyuam poj ntxoog lawm. Ua rau ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd pov rhees saum ob tug txiv tsov dab qaum los mus rau hauv av kauv pem ntxees rau hauv. Ob tug me nyuam poj ntxoog twb sawv tsis tau tus, ob tug nyuj ciab twb rov qab los mus muab ob tug me nyuam poj ntxoog nraus. Tub Xob nkawd nyob pem no saib ces pom ob tug me nyuam poj ntxoog ces pov rhawv rhees rau pem pov rhawv rhees rau nrad, tib pliag ntshis xwb ces ob tug nyuj ciab ntawd txawm muab ob tug me nyuam poj ntxoog nrau tuag kiag lawm. Ces thaum no peb tus niag txiv yawg tsov ntawd txawm cia li nyooj laug laws xam ncig pes lees rau ub rau no tsis paub yuav ua li cas li thiab lauj. Lawv mam li ntsia kiag los rau pem toj zog ua cas tawm plaws tib tug txiv yawg tsov nplooj suab tib tug me txaij nraug zees tseem loj zog lawv zas zis ntxig kaus nyas ka tw ces fiav si pem los rau lawv thiab ntag. Ces lawv los kuj peb leeg lawm thiab, lawv thiaj li txawm nyooj laws ntxig kaus nyas zas zis nram no los mus rau Tooj Sua. Thooj txhij tam sim ntawd ces Tub Xob thiaj li txawm tawm plaws rau pem ib lub hauv paus xyoob los mus thiab. Yog li ntawd ces lawv thiaj li txawm tau los mus sib ntaus sib tua sib tawm tsam sib khawb sib tog sib dua, ua rau suab tsov mas nrov mlig mlaug, lub hav ntawd ces nrov nqaj to nrov yeem lug xwb ntag. Lawv sib tawm tsam sib tog sib khawb sib dua los mus tib pliag ntshis, ces Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd tau muab ob tug tsov me tua tuag tag nrho lawm. Ho nyob li ntawm tus tsov loj ces nws tau raug mob thiab nws txawm khiav dim lawm thiab. Ces thaum no Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd saib Muam Nkauj See tau raug ob tug me nyuam poj ntxoog cov khawv koob, ua rau Muam Nkauj See tsis meej pem tsis nco pem ntej tom qab li lawm. Yog li ntawd ces Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd thiaj li tsis raws tus txiv yawg tsov, nkawd thiaj li khiav ncaj qha los mus rau ntawm Muam Nkauj See. Lub sij hawm no ces Muam Nkauj See twb cim tsis tau leej twg li lawm. Yog li ntawd thaum Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd los mus txog rau ntawd, Tub Xob mam li los mus ua tsuag tsuag ob peb zaj khawv koob tag nrho rau Muam Nkauj See. Ces Muam Nkauj See mam li rov qab meej pem, mam li rov qab cim tau Tub Xob thiab Tooj Sua nkawd. Muam Nkauj See mam li hais rau Tub Xob hais tias, Ua cas peb ho nyob rau ntawm no? Ces Tub Xob thiaj li teb rau Muam Nkauj See hais tias, Twb yog poj ntxoog thiab tsov muab koj coj los lawm, es kuv thiab hlob Tooj Sua wb nyuam qhuav raws qab tuaj txog thiab tuaj pab tau koj no xwb.